watukufu wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndani ngamtsaho msamaha, ka mahala nilio nindzo nifanye direct hangu ndami na nyinyi ngapvo mna upepvo. Sha ngedjo kiri mke kamnishiya ndro sha mdjo djaliya mshinde mnishiye ndro eka Mwenyezi Mungu apvendza. Mshukuru nyi ikao ngamdjo henda na udunga ye direct yinu, na nwadjo hidunga baada pvanu. Na mwambieni ukaya insha Allah, eka ritimizi pvanu, ngadjo hisisa harumwa ye page YouTube yahatru, yahe chaîne hanyu OLC, Opinion Libre Comores. Ndani mdjo djaliya ike omahala mlio, ndanyi ne ze famille zahanyu, nganyi wanono, insha Allah. Mwenyezi Mungu yamnikeni maesha mema, insha Allah. Mwenyezi Mungu yahafadhwi ze famille zahatru, yahafadhwi ye mbeu yahatru, yahafadhwi ze ntsi rienshio, yahafadhwi ye ntsi ya Komori yahatru rapvuha. Mwenyezi Mungu yayauni, yaipvuwe ne mashaka mbali na mbali ikao emakati yanu ngayihundrao. Tsibaliya mada mbili pvanu haswatan, ndjeni zihadisi pvanu ndami nanyi, mada ya handani annonce, ndjo hipvitsa sha mdjo iradisa mbapvi. Mada ya pvili nde hawa ndziro ya siasa, nde hawa ndziro ya maesha yadjihundrao harumwa ye ntsi yahatru. Handani ndo wonesa ukaya, hama nde namna mdjuwao, ye Komori yahatru warenge ye indépendance, warenge uhuru, tarehi 6 yaho mwezi wa juillet, mwaha wa 1975. Haina mwaha, ndje ze ntsi pia, wandru usherehi ye usiku wahao warenga uhuru. Unu mwaha wa 2023, pvo ngarifanyao maha 48 rangu ye Komori rarenga uhuru wahatru. Hama nde namna mzidjuwao, ina Mkomori, ina pvahanu yadjihundrao, quelle que soit ye ntsi yadjihundrao, ye usana yafanye ye sherehi yaho usiku uwo, haina namna ikao ndo yatsauo. Hama kawaida, rangu ye mbwana ya uwana ne ezi ya kifujari, ezi ya pewu ya Azali Assoumani, idjihundrao harumwa ye masiwa yahatru, haina wandru wafanyao, wawanao ne ezi ya pewu iyo, bo usherehi, hunu Ulaya Farantsani, harimwa ze midji mbali na mbali wadjihundrao, wa Marseille, wa fêter Marseille, wa Paris, wa fêter Paris, wa Lyon, wa fêter Paris, wa Lyon. Juste 2020, wandru waka warenge initiative, kamdjuka mbwana inu yandisa rangu 2016, omtso renga Azali ezi, kwa wandru wendji rirambuwa ka ula mndru wa pewu, sha 2019, uliho nde mashaka madziro yapvira pvontsi dju yaho urenga ze voti zila ha igozi sha nvuu. Wandru waka warundrumuha, rangu yapvo hata na leo. Halafu 2020, mwesheleo ndo, ye fête yahe le 6 juillet 2020, wandru ye diaspora kamili, idjihundrao tsi Farantsa, sha idjihundrao Europa, waka wanikana rendez-vous harimwa omdji wa Suisse, wambwao o Genève, wandru iho ndiho wandru wahenda wapvira ye fête yahao osiku iyo. Rangu yapvo, ibakisha ukaya wandru fêter harimwa emidji wandru wadjihundrao. E collectif ya Paris, haina 6 juillet, 6 juillet handzo dja mfumo, yapvo e weekend yadunga apvo, e mfumbili haswatan, si wonana mahala kawaida rifanya e fête yahatru. Soit ndo ambassade, soit Place de la République, soit mahala maundradji. Apvo ngwe unu mwaha, e collectif de Paris, hautsanganyiha ndawo na association, ndawo na mouvement, ndawo na collectif mbali na mbali, ziwanao ne opération wa Mbushu, riwafikiana ukaya ngaridjo usherehi e fête iyo e dimanche 9. E dimanche 9, sifanya maandamano, hama kawaida, wa imma e dimanche 9 juillet, ngaridjo ufanya, ngaridjo hinika sura ya fête yahe uhuru wahatru. Si ufanya zanu ngo izo nadi, Place de la République, parce que apvo rikofanya ze maandamano zahatru, wa imma unu mwaha, rihisa ripveha e demande harumwa préfecture ya Paris, warikubalie rende rafanye Place Stalingrad, pvahanu ikao si ufanya wadjau maandamano yahatru wakati hata wakati. Apvo ngoye, yapvo isa irasmishiha ukaya, hata ridjo uhundra ye autorisation ya ukaya rikubaliwa Place Stalingrad, sha kwandzo riharaziza pvahanu ra demande bali eka ngapvo travaux, hau ngapvo, ndrongoo tsa zila zizingamanyao ye place. Donc, risana ndiso utangaza ukaya, ngaridjo fanya fête yahatru place Stalingrad, e dimanche inu rangu ndapvo saa 7. Apvo ngwe, apvo ngaridjo tsanganyiha, ndasi ne ze mouvement, ndasi ne ze collectif mbali na mbali ziwanao na Wambushu, Wambushu mdjuwao ukaya ndrongoo ndziro ziremao e makati yanu e masiwa yahatru. Donc, ngaridjo tsanganyiha, ndasi no wananyasi wao, ili ri fête ye fête yahatru yaho uhuru, ili rilaani o ufudjari wa pewu wahe opération Wambushu. Halafu ena wakati ri fête yo, ena wakati rifanya meme maandamano, si unika isimu, si unika, si utsaha suraya, rinika o usiku uwo. Riwafikiana ukaya ye 6 juillet yahe tarehi, yahe 6 juillet yaho mwaha wa 2023, yadungana ne le kafa la Azali Assoumani, yalidjirisao wa Komori daina Macron, liparao Wambushu, riwafikiana ukaya narinike e 6 juillet ya unu mwaha, narinike ukaya rangu leo, ngarirengao itikadi, ngarirengao miadi, ngaritiyao nkaba mbondze ukaya, ngari annonceo ukaya, isura rinikao e fête yahatru unu mwaha uliho, lile kafa dziro la Maore, liremao wa Komori hasibabu ya Azali Assoumani na Macron, nariwonese ukaya, ngari demandeo, ngari djibateo, rihundrana na uhuru wa timu ye arulwi, wandru wawane na uhuru wa timu harimwa ye zitrendwa. Iyo nde mana ikao, ngaridjo henda na uwonesa ukaya, ngaridjo urenga, ngaridjo ukana objectif ya ukaya, wandru wawonese discours za ukaya, lesiwa la Maore, lila la Komori, lesiwa la Maore, karidja lituruku, na karina uziya kuliwania. Est-ce que ngaridjo liparisa, hau karina uliparisa, izo mbali. Wa imma yatsulauza, katsina bahati ya ukaya ngudjo paro hundra. Apvo ngwe, ye sura rinikao umfête ye indépendance yahatru unu mwaha, unu Ulaya Farantsani, haswatan harimwa ye collectif ya Paris, ya 2009, nane mashama mbali na mbali, yawanao na ye opération Wambushu, ngaridjo henda na umete accent harimwa ukaya nge bidiyo ya Komori yahatru riandzao ike na uhuru wa timu, uhuru wa timu wa masiwa mane, Ngazidja, Maore, Ndzuwani, Mwali, uhuru wa timu wa ukaya e Komori iwane indji harimwa ze ntsi ikao ngazidjikimuo harimwa upande wa maesha, idjikimuo harimwa ushinda idjirenge ye maudu yahayo, pvatsina ulewa mndru ikao harenge lesiwa lahatru mateka, pvatsina ukaya rilewe mndru ikao ngudjo do rizulusa namba na mzine no mko, apvo ngwe ngandzao riwane e Komori yahatru rihundrana na indépendance ya za kweli, rihundrana na uhuru wa timu. Iyo nde mana ikao ngarimlalikaoni mdje ha windji, 2000 inu ni mdjo kaya le bavu la Paris, mdje ha windji, place Stalingrad, rangu ndapvo saa 7, insha Allahu, ridje rifanye e fête iyo. E fête iyo, ngaribidiyo hena mndru udjo ka udja harimwa e fête iyo, yadjihudumu, yavae le vao la shikomori, lahe e daraja yahahe yadjo utsauwa. Ewa uva djuba, ewa uva dagla, ewa uva djoho, ewa uva sahare, ewa uva subaya, ewa uva nkandu, ewa uva koti na kofia, ewa uva costume, ewa uva, mndru navae le vao yaone ukaya harimwa ye shikomori yahatru, linu nde le vao ladjo bidi nivae usiku hama leo, ili nitukuze ye fête, nitukuze ye sherehi yahe uhuru wahe ntsi yahatru, irendo rafanye maha 48, rangu renga uhuru. Nonese ukaya programme ngedjo kana na discours, ngedjo kana discours djo washiya harimwa ze nukutwa razamba yapvo, contre Wambushu, indépendance ya za kweli, indépendance ya timu, indépendance ya udji fahari niyo, wordjo hiparisa ho utimu wahayo, et surtout ritsidiwaze ukaya nga si wa Komori, ngaridjo tiya madjimbo ya shikomori, madjimbo ya shitamaduni, hula madjimbo ya twarabu, hula madjimbo ya sambe, hola madjimbo ya Lelemama, hola madjimbo ya Biaya, hola haina djimbo la shikomori, ikao ngalindjiyao harimwa utamaduni wahe ntsi yahatru. Yo nde mana ikao ngarimtsahoni mdjihudumu ukaya, oui, eka Mnyezi Mungu yapvendze pvo djoka namo, ngaridjo feti risheze discours, wa ima ngaridjo feti wadjau ritiye mizino mbali na mbali. Ingi rishindi riparisa wana hatru, wadjo shinda warifanyie démonstration mbali na mbali, eka rishindi riparisa ma artistes, wadjo shinda wadje, warihezize yapvo en direct mwadunge, amdjoka ya si ukana sine mwananyasi la Majenga, donc, ngudjoka yapvo ndaye nasi, eka Mnyezi Mungu yapvendze, donc, eka kadjahundrana empêchement ya dernière minute. Apvo ngwe, iyo nde barnamaji. Ngatsuka yapvo rangu nda pvo saa 7 hata pvo saa 12, saa 1, selon ye namna ye préfecture wadjo urikubalia, rike harimwa urehanya ze ndrongoo izo. Nde ze discours pvo mwandoni, ne mizino mbali na mbali, ridjoka nayo yapvo, ili risherehi, ili rifurahi. Besho tsizionesa djana ngamdjo ziredjeyi mbapvi pvanu ukaya, wandru wendji ngwaningo hamba ukaya, pvanu kedjakabidi rifanye furaha, yapvo rarenga uhuru, ha ukaya, kodjaribeliya e marunda rakauyalinda pia, ibidi riwonese mswiba yahe namna uhuru unu waribeliya. Non. Ritsi mitsodo zamba, ritsi bihanye ze ndrongoo pia. Ngarendo rafeti, pvo rarenga ye indépendance. Ngarendo rafeti, pvo raka harimwa ukoloni, ralawa ukoloni. Reka utimu, reka kodja timu. Reka uribeliya marunda, reka kodja ribeliya marunda. Ngarendo rasherehi, ngarendo rafurahi, pvo raka harimwa ukoloni, wazee wahatru wakaudo rafitaki, owazee wahatru wakahenda urumwani, wakaurenga werumilwa, wakaurenga weremwa nkasuho, wehadilwa, weadhibulwa. No wazungu, wakawarenda watwana, wakawarenda warumwa. Besho leo, ngarikubaliyo ukaya, mzungu wo toujours, harenge wandru hama Azali, hawarende warumwa, hawarende watwana. Nguwa mbiyo izo idzibido watsimbe nayi ye Komori yahatru leo, sha ngasina twamaya ukaya, un jour ngawadjodja wana wa Komori, watsodjo kubali wabakisha harimwa outwana wa nyumeni, néocolonialisme, utwana wa nyumeni wahe Mfarantsa. Ngaromba Mnyezi Mungu ukaya, kweli ye indépendance yahatru, malheureusement, kayidjatimu, e arudhwi, kayidjatimu, haudjitosha, haukaya toujours Mfarantsa, ngena ye ze amri yazinikao warongozi wahahe yalio nao Komori, leo haswatan Azali Assoumani, wa imma nari ndera sherehi, pvo rarenga uhuru, rende raombe Mnyezi Mungu, rende raonese ukaya ngarandzao uhuru unu utimu dingohi. Apvo ngando rarongoze Mkomori, yadjokaya uhuru unu riurenge, sha raha kaudjatimu, ngazo utimu. Owanu rarongoze Mfarantsa, kamwambe uka uhuru unu riurenge, kodjatimu, na ngarionao ezitimbi mbali na mbali urifanyiliyao zo, sha karina uziya hudai, karina uziya huréclamer uhuriya wahatru kamili, utimu arudhwi, utimu maesha, utimu mdjibaliyo, ili ridjifahari. Apvo ngwe, besho uhuru unu kaudjatimu, besho uhuru unu kodjaribaliya imarunda rakauyalinda. Sha, narende rasherehi pvo rarenga uhuru. Rifurahi pvo ralawa harimwa utwana, ralawa harimwa urumwa. Besho ngasi harimwa urumwa wa sura nyindrwadji. Yonese ukaya, narido tafautisha ze ndrongoo zinu zo mbili. Ridjibiwa, pvo rarenga uhuru. Sha karidjadjibiwa enamna owandru wendesa entsi yahatru rangu ndo siku rarenga uhuru hata leo, opvahanu weiwaswilisha. Karidjadjibiwa enamna wazee wahatru warenga uhuru, enamna waendesa eKomori yahatru hata leo. Sha horenga uhuru uwo ridjibiwa, riaidi, wa imma karidjadjibiwa enamna waendesa entsi yahatru. Karidjadjibiwa haukaya wailele harimwa mwendo wa siasa ikao wo mwendo wa hatwari, waribalilia emarunda mayi yaliyo leo. Walele yentsi yahatru harimwa malelo ya ki coup d'État. Izo ndezarumishiha harimwa eKomori rangu rarenga indépendance hata leo. Combien de coups d'État zafanyiwa harimwa yentsi yahatru? Yawo malezi mayi, owandru warenga indépendance, wayarithisha yeKomori yahatru leo. Ndeze coups d'État za haina wakati. Apvo ngwe zendrongoo izo, oui, izo ziritaabisha. Yawo malezi mayi yahaja baada rarenga uhuru. Wadje walele ye ntsi yahatru harimwa widzi wa mapesa ya daula. Walele ye ntsi yahatru harimwa msadjadja wa urumayezi. Walele ye ntsi yahatru ya ukaya e mwana yatsusoma, eka ye mwana wa fulani, eka ye mwana wa bavu fulani, ngudjo hundrana ne bahati yahahe harimwa ye ntsi. Yaani, soma hata udjo hundre opva mnanyoshi, idjo kiri ke kuhundru ye bahati yahaho harimwa ye ntsi yahatru leo. Ka kudjasoma, sha eka mwana wa fulani, ngodjo djuwa uhundre ye bahati yahaho harimwa ye Komori leo. Iyo hatwari, wo mwendo mwi, wo mmeya mwi, wo wandru warenga indépendance, wo wala hata ridje rihundre leo. Walele ye ntsi yahatru harimwa namna ya hwenda yemeya pvondze badala ya ukaya idjo bidi idjikimu hondani. Ngasina maadini zindji, ngasina bahati zindji harimwa ye ntsi yahatru leo yadjo bidi zirilele badala ya ukaya rilinde, ridohenda remeya wana kundzi, wana ntsahi, mahala iho redja revuriziza wa Komori, wesa ruha pva werondowa wehila. Ngasina arudhwi za utosha rilime bo wa Komori ridjikimu harimwa nusu ya dima. Ngasina ye bahari ikao ikabidi non seulement iritoshe rile, rinwe, rinde rahuze pvondze, ritadjirihe. Ngasina utadjiri wa ukaya ye ntsi yahatru yo na hawa ndjema, ridjo djo fanya inu rambao nde matembezi. Ye ntsi, ze ndrongoo izo pia, tsi nde le dima, tsi ndo ulozi, tsi nde tourisme, kazidja paro nikiwa e valeur yadjo bidi nikiwa harimwa maha 48 rarenga uhuru wahatru uleo. Yapvo ngapvo ndrongoo zindji zindji radjo kantsi rizivumbue pvanu. Ngamonao ze taabu za mwenje zahatru ziriremao haina usiku, ikao haina yezi yahadja, watsengo hula motera, ili wadje wazirumie harimwa hunishia ye Komori. Kapvatsi ntsi harimwa ye dunia warumiao motera leo ili waunishie ye population yahao. Motera wo groupe, inu zambwao groupe électrogène. Motera hama nda uwo, wo uka harimwa idara fulani, wo uka harimwa jumba fulani. Eka o mwenje wa he sirikali, eka o mwenje wa he ntsi, eka o mwenje wa daula utrubulwa, e groupe iyo idjo patsa yunishia le daho ilo. Sha groupe kado unishia ntsi ya kamili. Ze ntsi pia leo ngwao harimwa mwenje ikao kaitsu dépendre harimwa groupe. Soit ngwao harimwa énergie, ngwao harimwa énergie thermique, ngwao harimwa énergie solaire, ngwao harimwa énergie hydraulique, ngwao harimwa, yaani ngwao harimwa mwenje wa madji, ye miro rilo nayo haswatan le siwa la Ndzuwani, hau ngwao harimwa mwenje wa halehe le dzaha, le dzaha lilo harimwa she siwa sha Ngazidja, hau ngwao harimwa mwenje wa utsimbwa opvontsi, utravaillelwa, ili ufanye o mwenje uwo, au ngwarumiao le djuwa, au ngwarumiao ye bahari, au ngwarumiao o upepvo, wanama wa Komori, yao nde marunda yakaubidi ke ye wandru warenga indépendance yahatru, wakana faliki ndjema, wakana uwezo mwema, wakana upezo wa matso wa pvahanu wakahandza waswilishe Komori. Wa imma malheureusement, wandru warenga indépendance yahatru, waka ma fier warenga indépendance, wa imma riwasamihi. Riwasamihi, eka wendo handza wafanye nayi, eka wendo handza wafanye ndro kwadjashinda. Wawo ritsodjo wasamihi, ndo watsulauza wafanye ndro idje yambwa washindwa. Apvo ngwe, izo ndizo ndrongoo mbili mbili zitafautisha, ngaridjibiwao, ngarisherehiyo, urarenga uhuru, sha karitsusherehi e namna entsi yahatru yaendesiwa no wandru warenga uhuru, hata ridje rihundre pvanu leo. Apvo ngwe, izo nde namna ikao nge bidi rione e fasiri rinikao ye sherehi yahatru inu. Ridjokaya Azali Assoumani, nde inu wandru wa mwari ya leo, wanu mengoni mwa wandru watsanga harimwa o mwangamio, harimwa o échoué wahe maha 48 ya rangu rarenga yezi hata leo. Azali Assoumani tsi zamba harumwa maha 14 rangu entsi yahatru yarenga indépendance, yapvo harimwa maha 33, nde maraisi wandru wadji waruma, yeye wayeshe harumwa maha 14. Na mtsahe yamba athari ya mwanadamu hama ndo, eka hafariki dunia leo, harantsiza hindri ni owa Komori. Ali Swalihi ngaridjuwa ukaya harantsiza ye Komori makati yaralwa hitswa no wamdhulumu. Hahantsiza ye Komori ndrongoo zindji. Hahantsiza ye Komori ze mudiriya. Hahantsiza ye Komori projet yakaubidi nge wa Komori waka waidungu, karidjadjo kariwaswili pvanu leo. Hahantsiza wa Komori udjandza. Haonesa uka Mkomori ngudjodjuwa yadjikimu, Udjodjuwa yadjilele. Kitsubidi yalewe mndru pvondze. Ngebidiyo yalime ye arudhu yahahe. Ngebidiyo yalewe o ulozi wahahe. Ngebidiyo yadjokaya haina mndru ndo mbiyo yalekeze yentsi yahahe, yatsilewe mndru yale pvondze, yadje yamlekeze yentsi yahahe. Narangaliye wo mndru yafanya maha mili wa nusu. Narangaliye mba hindru Azali eka halawa leo, yadjo hirantsi. Mba hindru yadjo hirantsi, widzi. Mba hindru yadjo hirantsi, ura hwitswa. Mba hindru yadjo hirantsi, ufunga wandru bure. Mba hindru yadjo hirantsi, urenga mali za daula, unyanganya mali za daula, upashiya haina usiku, udhulumu iho, na iho, na iho. Hali, Wakomori, mwanadamu hama ndo uwo, ngarudi mrudi, mwambe ukaya ngamwendo harumwa uaminifu wasaya, wahandza yende yamdhulumuni tsena. Mwanadamu hama ndo uwo, enge rishindi, ridjofanya haina za ufanya, rimtowe harumwa yezi, rangu ndapvaha. Kedjabidi mwanadamu hama ndo uwo, yendjeze usiku wa kamili, mfumo wa kamili, mwezi wa kamili. Bahi hakaudja kaze chapeau, malheureusement, sha ndapvo yakubali yarengwa, yarumilwao ni Macron, harumwa ye Union Africaine, ya ukaya nge président wahe Afrika. Na mumwone leo, hena usiku ngu pashiyo, haurenga emali ya Komori, ye sankada, na ino wandru hahe. Mwono juzi, hakana ina Rusi. Habaliya wandru mengo minga, wenda Rusi. Leo nda iho, leo nda iho. Ze mali zahe Komori, Azali hamiliki. Tsi yahatru maskini, hapvo yamaskinishiwa, hena mbapvi ya ndjia, hena mba msaada ya mia. Baada ya djome ya msaada, yadje yalekeze ze pare izo, yalekeze ze likoli, yalekeze ze lapitali, yalekeze o msomo, yalekeze le dima, yalekeze o ulozi. E mapesa ya ungu ya meo pia, sha ngurengo, e nusu yotiya harumwa ze banki zahahe, e nusu ngurengo, yepashiye emisafara yahahe, e nusu ngwanyisizo e marwangozi wahahe, ili wamsaidiye yangamize e Komori. Eza sa ngurengo yezunguliya, yetembea, yeprofite, yedjiswanye, haukaya ngudjo ukaya e lapitali ila hama tsi zamba, shila shambo, sha ukaya ndo wambiya Mkomori ka ngamumlokezo le lapitali, sha sirikali ya kamili, ika ngwandzo wahe nyumba, kedja kabidi irenge maha mengo na mengo, hama ndizo Azali yafanyao. Un jour, ngedjo paro tibu. Bien sûr, un jour, ngedjo paro tibu. Usiku ngamdjo sana nidje nivumbue e lapitali ila e namna woiwahao, ne namna djo bidi keiwahwa, ne conséquence yahe namna iwahwao leo, yapvo rendao, eka Mngu adjaliya ishindi itimizi. Apvo ngwe, namtimizi le bakia la handani linu, lahusu omdjo ka usherehi uhuru wahatru, ye mfumbili kamili harumwa omdji wa Paris, ndasi neze collectif mbali na mbali ziwanao no opération wa Mbushu, ndasi neze collectif rakubaliana hudja risherehi ye mfumbili rangu ndapvo safkare yapvo place Stalingrad ye fête yahe indépendance yahatru handani linu malukaya rinika ye suraya ya indépendance complète des îles Comores, composée de Anjouan, Mayotte, Mohéli et Grande Comore. Namdje riwane, rihundrane ne indépendance ya timu yahatru, riwane riharaye e opération wa Mbushu, rangu ndapvo sana. Namwambiyani ukaya, hama kawaida, e collectif ya Paris, wo ukana zindru mbali na mbali za uhuza, ze écharpe zinu si ukanizo hauzihuza, si ukana kasketi hama nda zinu za uhuza tsena, si ukanizo yapvo. Si ukana ze kasketi zinu ha qualité mbali na mbali za uhuza yapvo. Si ukana ze tricot, t-shirt zahatru, mzidjuwao mbali na mbali. Si ukana même t-shirt zahatru za uhuza. Izo pia, ngaridjo ukanizo yapvo osiku iyo, ngaridjo ukanizo yapvo hauzihuza, ili mrenge, mgarde e tarehi, ngaridjo ukana ze drapeau wadjau, wandru wendji wo demande ze drapeau. Donc, ze bei izo pia ndzima, ngapvo ikofa 10 euros, ngapvo ndzima ikofa 15 euros, ena mba hindru mdru adjo bali harumwa mapesa yo maili, ngudjo shinda ya Paris mba hindru yahe collectif de Paris ya ihule, eka kasketi, eka tricot, eka ndeze écharpe mbali na mbali. Yapvo tsendela ukaza kifu harimwa ye nukutwa iyo, apvaha ngamdjio harimwa nukutwa mshindzi, nukutwa ya pvili, na nde hawa ndziro ya siasa idjihundrao harimwa yentsi yahatru. Tsizamba uka ngapvo pvahanu nilio, ngapvo mna hawa, ngapvo mna upepvo, eka nga upepvo ngumtabishaoni, ngamdjo zidi nisamihi. Na mi ngamshukuru nyo nikwe makati yanu msamdungu, ngamwono na hukomante, ngamwono mwanamshe hangu Sami, marahaba mendji. Nimshukuru nyo nika ngamwono na ukomante, ngamwono na partage ompango hangu unu, namwambia ni ukaya, eni wakati udjo utimu pvanu, ngaridjo husisa harimwa e chaîne yahatru YouTube, ili ubakishe yapvo tranquille, heni wakati mdjo waswili mwa malahoni hanu, ngamwandzo mwangaliye, mdje mwangaliye harimwa ze télé ndrahafu, nyitukufu zahanyu. Ngamdjio harimwa ye mada ya pvili na nde mada yahe ye hawa ndziro ya siasa ivumao ho masiwani. Tsikandza niwonese uka hindri. Tsikandza niwonese ukaya. Tsikandza niwonese ukaya. hawa ndziro ivumao ho masiwani, hawa ndziro ya siasa na hawa ndziro ya maesha, inu tsi hasard. Hawa ndziro ya siasa ivumao ho masiwani, inu tsi hasard. Inu, au contraire, inu conséquence yahe ze ndrongoo ikao Azali Assoumani hazihudumu harimwa yentsi yahatru. Azali Assoumani, pvanu, bokaya yavuna, yawala upepvo, kutsovuna idjundu. Eka mndru hawala mpwapwayi, mndru tsovuna pwapwayi. Eka mndru hawala madjimbi, mndru tsovuna madjimbi. Kedjadjo kiri rirenge président mwi, rimwe hentsi 2016, au karimwe hentsi 2016, ihaka udja djini kezi 2019. Kedjadjo kiri rirenge raisi mwi, rimwe hentsi, halafu rilinde mavuna ya raisi mwi, eka tsi wi. Eka wandru ngwauna voti, ngapvo maraisi, makandida wayi na wema. Wandru wavoti kandida mwi, ya wandru kwatsulinda mavuna mema, wandru ngwalindao mavuna mayi. Eka ngapvo makandida mema, wandru wavoti kandida mwema, ani yo ukiri, wandru wavoti kandida mwema, hende hatrompe wandru, hadja ngufanyo nayi. Ayi, emndru ola hari hada, emndru ola ye mwema, hende ngufanyo nayi. Sha mwanadamu, pvwaka udjuwa uka ye mwi, hauka harumwa riono uka ye mwi. Rirudi ridja rimtsunguwa, rimdedjeza. Leo ritsidje ridodjilaumu ukaya karidjaka ulinda, karidjaka udjuwa. Sabu wakaona ye, wamba hari pvala shila hinu ngodo wamwingariye, wafanya maha sita ndawo naye, hata pvaha wa undro faswaha, mashallah, Komori nubihwa. Wandru wakaona Azali maha sita ya kamili, ba ye mwema, halafu hata pvaha ngapvo voti za 2024, ntsudjuwa ngwauna calcul ndrini tsena, wadjo hade uwa Komori, wadjo wambe ukaya, pvala karidjaka udjuwa uka pvala Azali Assoumani la djindru la pewu, pvala karidjaka uka Azali Assoumani, ola mndru makri djau, karidjaka udjuwa uka ola mndru kastahi miadi djau, apvo, kanyina imaha sita, nge mkauwa apvaha ndapvo mramulishe ukaya, ola mwanadamu pvoko yerenga miadi yeke stehi, ola mwanadamu pvoko yekari ho mandrabo, no ya parise ezi. Donc, Wakomori, namretse ohadau Wakomori. Namkubali ze conneries mzifanyao hena usiku. Namkubali ze ndrabo mzambia Wakomori hena usiku. Namkubali uka Mkomori hamrambuani, uka nyi wandru wendza ndrabo. Kamdjadjo udjuwa emwe mwadunge mwanadamu mwendza ndrabo, mzidjuwao, yazonesa Wakomori. Rangu 1999, yafanya coup d'État yahe, yaka 2006, yakauroha, yakadjuma hwambisa ndrabo Wakomori, yakadjuma wadhibu Wakomori, harumwa udjomo wa nyumba Komori, ha? Hadjomweza hema maskini, wawaha Moroni, yatsuka udjibu pvandza wahwa, sha eza hema tajiri kadja subuti yazidjomowa, parce que zila kadjaka uzidjomowa ha conviction, zila haka uzidjomowa ha calcul, yakautsaha yafanya. Donc, ya mwandzo mlio kahindi, Azali ye raisi mwi rangu hale, ye mwanadamu mwi rangu hale, mwanadamu wa pewu mdjuwa rangu hale, uka ikari urwa hitswa, mwana, hawa apashi, hamkaza harumwa ikapo, hamzungusa Moroni, izo mwanadamu mziyeshi, wo mwanadamu ya baisilamu, welewa, halafu ngwa manu wo, mdje mumvoti 2006, mfanye hazi ndanyi naye, mdje mumvoti, mdje mumshangiriye, 99 hata 2006, ha, mdje mrudi, mumsaidiye, 2016 hata leo, halafu leo mdodja muhundra faswaha, mamba ngamdjo muhimile Wakomori, mwambe ukaya, ngaritsaho samaha, ngaritubu wo, tubu alaina, astaghfirullah, oui, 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 oui. Kaudjoka mwanadamu ye wa pewu, mwamba Wakomori wamvoti. Kaudjoka mwanadamu ye kapvendzo Wakomori, mwamba Wakomori wamvoti. Anga mdjo udja mbale djuna la staghfara, na djuna la samaha, mdje mlivrize Wakomori. Wa Wakomori, ikendizo, ngwakotso wakubali ukaya, wandru wafanya hazi maha sita, ndawo na Azali Assoumani, watsona wa, ena watsuhundra ndisho watsuka utsaha, au wendo tsaha watsuhundra, halafu le ngwadjo mwambe ukaya, leo ribala madjuna ya samaha na mrisamihi, baba la kweli, ye wakana haki. Ndo walo ya rangu 2016, ben voilà. Donc, waude maopoza, waza kweli. Ndo warema weye ziyo, rangu 2016. Ndo warema weye ziyo, besho en retard, rangu 2019. Sha tsi ndani, mwamdrwaliya imikoba, mwamdrwaliya ze ntsunguwa, mwampvule mafuriyapa, ne mabibo. Halafu leo mdodja mwamba ukaya, ashe, pvanu karidjaka udjuwa ukaya, mwanadamu ola ngudjo subuti yafanye ze ndrongoo yazifanyao leo. Labeka. Ah, non, non. Pvala karidjaka ufikiri, ila ndo pvahanu ye Komori idjo waswili. Ah, we? Pvala rikafikiri mndru ye harimwa maha sita yinu, ngudjo hantsi twama harimwa Komori. Djandi. Al-ana, ashe. Donc, amungwe, Komori, amdjokaya, bon, mdjoka nyudja uhadalwa, muhadaliha, yo ngaridjo uzikubali ukaya Mkomori, ye kahadja habwa harimwa mare marahafu, yedjwa huikubali hadiwaza, uke mwanadamu woyi mndru mwendza ndrabo, rimdjuwa, oh, non, non. Yadjo hamba ukaya bon, nanikubali ukaya, oui, si maisilamu, wandru ndo samihilana, wale isilamu, yadjo hamba ndrabo, ha? Isilamu yadjo hamba ndrabo, omuhimu, yarudi yastahafiru. Yewe, isilamu kamba ndrabo, bahari ngudjo rudi yastahafiru. Ha? Ndrabo, ashe, isilamu, ye ubewa. Isilamu, kafanya ghilbi, kale ghilbisha mwananya, ha? Kamfanyiliya tromperie, non, wo tsi isilamu, ndo kafanyiliya mwananya. Non, non. Ngo hindrini, zaka mvura, nimwendo ha Azali. Hata leo mdje mdru amba wa Komori ukaya. Pvala rikao, pvala ridje ritsahe samaha, ba pvala ritrompeha, mtrompewa, mdjo trompeha, enge mvoti mdru yatsiparuka raisi, yatsibe ntsi yo mbi. Sha mtrompeha mvoti Azali Assoumani, nanyi mdjo pvanu yangamize Komori, wakati yakana yezi. Bref, apvo ngwe, wa Komori, mdja mtrilwa harumwa muharabati wa heze voti, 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 voti. Pvanu iyo nde hatwari ilo pvo ntsi dju yapvo. Pvanu ra Azali, reka rikubali yafanye voti, ngudjo zifanya. Reka karidja kubali, ngudjo zifanya. Mtsi boycotter ze voti zinu na mwende harumwa ze voti. Ba kapvatsi namna yotowa Azali eka tsi voti. Reka mwende, ngudjo zifanya. Reka kamdjenda, ngudjo zifanya. Reka mwende, ngudjo zifanye namna yadjoka handza yazifanye. Reka kamdjenda, ngudjo zifanye namna yadjoka handza yazifanye. Donc, apvo, omwendao, bismillah, na mwende. Lafunga wadjodja warambe ukaya, oui, rende, ripvohwa ze voti, sha imana rapvohwa ze voti ndapvo rahenda. D'accord. Ouais. Si rende, harumwa ze voti, rende ripvohwa. Ouais. Mbohwa ni ndo? Ba, ripvohwa ne yezi. Ah, d'accord. Ya ndo? Ya Azali. Hayi, sha imana ya ripvohwa ndapvo rahenda. D'accord. Ehe. Sha nyi kamdjahe kahenda mwapvohwa. Mwamba ngamwendao, mwende mwaganye. Ah, d'accord. Ngarendo harumwa ikursu inu. Sha ngambulwe mndru yanitrende ikursu narande yo ya 100 mètres. Ngambulwe mndru yanitrende 50 mètres. Nibuliye ye majuji. Wake wahahe. Nibuliye ye piste mimi nanikiwa. Itrilwa ziba. Yahe, itrilwa ziba. Sha ngarendo ye kursu. Halafu eka rende ihisa. Ngamdjo dja nambe ukaya pvale mana natsuganye. Tsitrinwa ziba. Kazidjuwa uka tsitrinwa ziba. Oui, mais tsitrinwa ziba. Pvala haka hantrende ya 50 mètres. Ye majuji wo wahahe. Hayi. Dje? Oui, oui. Hwende, halafu isha tsonga washindwa. Ye piste wakaupvira, ikana ziba ho ndziani. Hurongwa ni ziba? Ah, oui, oui, oui. Wala kaudjo kabaka, oui, oui, tsika udjo kabaka ziba sha tsika fikiri ngamdjo shinda nizifenti. D'accord. Apvo zuha ukaroni. Oui, tsika udjo ka hantrendeya 50 mètres, sha mi muhalira hanaye, tsika manga mdjo mtrendeya. D'accord. Ye majuji wo wahahe sha tsika fikiri kwana humnike victoire yeye sha ngwadjo nika mimi beshwa ndjahura, u beshwa tsihundru. Donc, yapvo mkomori ngwelewadje. Ke mwanadamu, wendo harumwa voti leo nde na Azali, ngukubali ukaya, Azali hesa hatriya ziba ho mahala piya. Hesa ha bétonner ho mahala piya. Sha ngamwendo. Amna mdjodjomo wa ze béton, Azali yazitriya piya. Awe. Ngudjo shinda utowe ziba, Azali yazitriya ho ndziani, ye piste yahaho ike sawa ne hahe. Ah, oui, oui. Bravo. Hautrendeya 50 mètres. Ah, non, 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 non. Ngadjo fanya hata e ligne de départ ike ndzima. Ah bon? Ah oui, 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 oui. D'accord. Ayi majuji yawe hantsi yapvo ngamdjo henda na washashi. Ah, ntsina washashi nda wala wawo. Donc, wakomu. Mndru ambwa ndrabo, sha mndru kaono ndrabo. Owandru wendo harumwa ze voti zinu ndawo na Azali. Ngwandzo wa Komori. Watsimwambeni ndrabo. Ngwandzo mwone ndrabo. Ngwandzo mwone ndrabo. Et puis, ngapvo wandru wadingo wonesa ukaya pvanu démocratie. Démocratie voti. Si madémocrates, apvo, il faut pvo hadja voti, rende harimwa ze voti. Mais, halafu iyo nde fasiri ya démocratie, voti. Nge démocratie yamba voti. Kadji hatsi sharti za voti. Voti. Démocratie hatsi amba voti. Riri voti. Epvala ze voti za 2019. Ila démocratie. Donc, yapvo, démocratie yahamba uwo voti, haridi hamba ka ze voti izo, yo ubidi zikaye équitable, transparent, hein? Donc, zike transparent, non, zikaye équitable. Eze ndrongoo pia. Sha leo ngamkubaliyo ukaya Azali Assoumani. Subhanallah. Mwanadamu yadjuwa ukaya esha mwehantsiya, esha mdjana ye harimwa yezi coup d'État, 99. Sha mwehantsiya apvo coup d'État. Iyo coup d'État militaire. Esha mwehantsiya apvo coup d'État 2002, coup d'État électoral. Esha mredjeza yapvo mafele waka ya 2016, sha ya mredjeza. Hafanya coup d'État 99, 2019 ya voti. Habakisha yapvo. E mwanadamu ngamhantsi uka imagama ya tsimba pia. Harila ngamwendo bo madémocrates. Bo ma hommes éclairés wa voti. Ngamwendo harimwa ze voti izo. Mwende mwashindane na yine mwanadamu. Hauka ngamdjo humshinda. Non, namkerani. Ishaka, ndapvo mwandzo muhadaye wa Komori. Waho wa Komori, wadjo kubali wahadalihe. Wadjo kubali wahadalihe. Uka kweli, Azali ngo organiser voti. Wadjo kubali uka Azali ngo organiser voti. Wala tse nvu, wala tse wakati. Ambe se kwana ula tsa mali, mais se ngwadjo profiter, emba riali djoka utole makati yao. Eza hangu, ngamwelewa Mkomori ya ukaya kapvadja voti, yapvo kawala wakati, mbe ya sisa, il faut mrende ya hame. Donc, upande uwo ngamwelewa Mkomori. Ah oui, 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 parce que wakati uwo, franchement, ngapvanu pvokondo wakati uwo mpesa, uko uburiha, ha? Hina riali, ilo pvontsi dju yapvo, yo mobilisewa, ili mnikiwayo. Donc, apvo ngwe, yo ketsi ni yotone ukaya, ni udjibiwa, eka ze voti zidja, hauka wo nde mnangaya. Makati yawo, nde apvo ka mnanga hafuha. Donc, izo mbali, kale Mkomori, apvo ka non, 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 moi, j'en ai rien à foutre. Azali na organiser ze voti. Nguna djeli makandida wake wendji. Tsiono Mbadjini wesa ngwao wararu, wesa wadjidéclarer. Mtsudjuwe ka Washili, ngapvadjo buha wayili hau wararu. Mtsudjuwe ka Itsandraya, ye Hamahame, ye Mbwankuu, hauka pvanu leo, ze voti tsena ngizo Ngazidja. Bese pvanu, ze voti za Komori za Ngazidja bahi. 2016, ze voti zo za Ngazidja bahi. 2019, ze voti zo za Ngazidja bahi. 2024, ze voti zo za Ngazidja bahi. Bon. Yo question ya saya, parce que des questions ya tournante. Donc, yapvo, donc, emnanga hafuha leo. Bon, yapvo emakandida wa Ngazidja, sha pvo Ngazidja dja, wakati djoka udja général, djeze nde Mwali, na Ndzuwani, na iho, na iho. Donc, bref, yapvo ngwe, wakati udja, voilà, wandru ngwadjo trinwa magari, warengwa watembeziwa, wandru watriniwa, wala wa bahati, ngwadjo triniwa ze 20 000, ze 50 000, ze djawami, ngwadjo nikwe mna 1000 francs, ye mna 500 francs. Amadi ngwadjo triniwa harumwa mbapvi za magari, wazunguziwa, watembeziwa, wanikwa ze tricot, ze t-shirt, wadjo nikwa ze t-shirt, wanikwa ze écharpe, wanikwa ze badge, pia hayasa hula. Donc, wakati wo, mnanga ngudjo fuha. Donc, ngamwelewa ukaya, kwana uziya emba voti. Hauka wakati mnanga ngudjo fuha. Ha? Imaginez, ngamwishelewa madaba ha. Ha? Pvurilo mashashini. Ha? Si mndru handzi harumwa candidat, hamba kaya, ndzone na mwe bureau de vote yo mdjini hatru. Ha? Ngwelewa? Pva rika mashashini. Voilà, qu'est-ce que vous voulez? Rika mashashini. Voilà, kadjaka, voilà, makati yao kadjaka na conviction politique, tazila, mais rika mashashini. Voilà, mndru enda buwa bureau de vote, mahala iho, ngapvo waka ushinda wenda we arnaque makandida iho, wodja wabulia bureau za vote za fantôme, zatsuka uye shipvo. Bah, qu'est-ce que vous voulez? Mndru nge Komori, ngondzo adjidébrouiller, donc ngufanyo hena za ufanya pia. Donc, ngamdjo hena mwarenge, mna riali uwo, ha, mna riali makandida, mna tsodje ila wakene mba riali, ha, mwende mwarenge, Mdje mweze bureau de vote fantôme, ho midjini iho, mrenge mbariyadi iyo, mtrie mwaboshoni, osiku waheze voti, mwende mwawatsibuliye, mwende mwavoti, sûrement, ezi. Malheureusement, hau mkika mna mdjo henda mwavoti, abu mrenge mna ezi, mna riyadi uwo. Bon, parce que ngapvo wandru, wehantsi yokaya, non, non, ezi nu, nebakishe pvanu, parce que mi mdjomba hangu, ngena mba hazi ngufanyo, mi ye mwanama, ngena mba hazi ngufanyo, hama pvanu. Hama pvanu, idjo bidi, mdru adolewa ukaya pvake yezi mdru yedjuwa urangu, nge mdru yaunde mba hazi. Sha bon, yaunda la malezi mayi, raonesa ukaya wandru warenga e indépendance, walele na yentsi hatru iyo, hauka ngaridjuwao, wandru wakauhulwa ha madjuna ya ntsohole, wandru wakauhulwa ha terrain, likoli zakaudja ziwahwa, ani, surtout les terrains, pare zidjo zitrilwa, no wandru wani voti, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngatudja rimvotini, eka mdri, sirikali. Ola candidat wahe sirikali iliyo. Subhanallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bo Mnyezi Mngu yaritrie harimwa uwashindo warambuwe ukaya yentsi ila yangamiziwa rangu hale, halafu Azali hadja nguitimizi. Sirikali hufanya infrastructure harimwa ntsi, nguiliye na voti. Nde sirikali. Pvahe mndru tsi harimwa yezi, ngukubali yambiye ema électeurs wahahe ukaya, eka havotiwa ngena yezi, eshidjo tsonga yadje wafanya ndrongo fulani ndeka wamvote. Subhanallah. E parti Rifaidi Komori, e slogan yahatru ya hukaya, il n'est pas facile de changer les mentalités, mais c'est possible. C'est ça. C'est ça, Wakomori. Il n'est pas facile de changer les mentalités, mais c'est possible. Ndayo. Donc, mndru ulo na yezi leo, ngurumiyo ze nafasi za daula, zila tsi za mawaratha, zila tsi za mbaba hahe, tsi za mdzadze hahe. Sha nguzirumiyo ha faida za nafsiya, ha faida za voti. Yamwambe nukaya, eka nyi wandru mo mdjini hunu mnivoti, ngamdjo dja nitriye e pare yadjo bidi ike ho mdjini hunu. Eka kamdja nivoti, ntsina humtriyani e pare iyo. Ba wandru wo mdjini hula, wamvoti, havotewa. Hadja hata ipare ila, warudi wende wampara, wadje wamlalike, wamshukuriye. Uliya uka wamlalike wadje wampweshe hitswa. Eh oui. Parce que c'est un corrupteur. C'est un trafiquant. Uwo gangster. Mndru ulo na yezi ya daula. Mndru ulo na yezi ya daula, yasubuti yapve uso mdji wa kamili, yapve uso le twaifa, yawambiye uka ngamfo handzaya. Ngena yezi leo. Tsi nde wandzo yadje harimwa yezi, yatowao programu ya izo yadjoka ufanya. Sha mndru ulo na yezi leo yamwambiyani ukaya, nyi wandru wa mdjini kuntru fulani. Eka mnivoti leo nilo harimwa yezi. Eka mrudi mnivoti tsina dja harimwa yezi, ngamdjo mtriyani ye pare yadja ho mdjini hanyu hunu. Ngamdjo mwashiyani ye likoli. Ngamdjo mtriyani ye lapitali mnyandzao. Vous vous rendez compte, e mwanadamu uwo. Uwo mwanadamu yadjo bidi yapvulwa she hitswa. Hauka uwo mwidzi. Hauka yapvo ngurengo ye mali ya daula, yairumiya ha faida za voti zahahe. Non. C'est pas comme ça. Hauka wandru wanu, wanu tsi wandru walo na projet ya wendesa ntsi. Wandru walo na projet ya udja wahibe, wahibiye le twaifa la Komori. Wahibiye ye mwana Mkomori. Parce que mwana Mkomori katsukubali ya maizi leo. Katsukubali ya rende ha mndru mndru hazi leo. Toujours nge mna idjana Mkomori. Toujours. Nge harimwa zina no uko. Mwanadamu Mkomori leo. Ngwe hwantsuka kweli, kweli, kweli. Nge bidiyo. E mndru ya mnika 10 000 euros no yende ya mvoti. Kweli, kweli, kweli ngondo ya mvoti. Na ngudjoke mwanadamu la. E 10 000 euros ila, yala mapesa ya daula. Daula yarenga yadje ya mnika. Vous vous rendez compte? Non seulement ngamboshiyao ye mapesa yao. Bismillah, narambe yanu, yanu mne mapesa hatru ngariboshiyao. Ngenge mndru ndo mna vote mwanadamu uwo. E katili uwo. Fudjari uwo. Yapvo, ndo pvahanu pvaliyo ye masikitifu. Sha, yo kayitsu ri décourager. Ho continuer hudja pvanu, rihashirisha e Mkomori. Apvo ngwe, iyo nde actualité iliyo Komori leo, nde hayasa heze voti sha. Ndingoni mwa yapvo, wananyasi waliyo Maore. Hayina usiku djuwa la hasha. Mbuliyo, adhabu, mashaka, na huredjesiwa harimwa ye masiwa mabwandji. Na iho, mkontinuye ze mashuhuli zahanyu. Mkontinuye ze batani zahanyu. Na wananyanyi wa Komori ngwangamiziwao ni Azali Assoumani, harimwa lesiwa lahatru la Maore. Hayina usiku ngwapvahiziwao udja Komori yapvo. Mdazi zi! Mdazi zi! Mkubali uka kweli Azali Assoumani yakubaliye ye daula ya Farantsa yangamize, idhulumu e mwana Mkomori he namna iyo. Vous vous rendez compte? Vous vous rendez compte? Mkomori ngudjo kaula mhandi. Mkubali uka kweli Azali Assoumani yangamize ye mwana Mkomori. Mwana Mkomori hangamiya, ye ulo ho masiwani, ye yadjidiburiya, yende harimwa lesiwa lahatru la Maore. Ye yadjidiburiya, wasaya hangamiya, ngudungo bahari. Ha? Kamtsuona. Kapvatsi wakati mwana Mkomori yatrawa ye Komori. Hama nde maha Azali Assoumani yaredjeyi harimwa. Zabari? Zabari? Parce que katsuona, katsuona toma. Yabakisha pvo ntsi dju ya. Ya izo, hamdjuka handza mwambe ukaya, yapvo mpaka Fahardini na Mohamed El Arif na Barufu, waliyo pvondze, wazambe. Nyinyi mliyo Komori, kamtsuona ka mwana Mkomori, Azali hangamize mwana Mkomori. Hatsindzi toma ye mwana Mkomori. Kapvatsi toma yahe mwana Mkomori. Kapvatsi toma yahe Komori. Kapvatsi toma pvo ntsi dju yapvo. E toma ilo pvo ntsi dju yapvo. Ngandzo mndru yake mmezi. Wahemba ezi ya shonga iyo. Leo ngwameyao na mbaba hahe. Usha ngwadjo kameya ne mwana hahe. Yaone malezi. Ngandzo mndru ntsize Komori leo. Donc, apvo ngwe, ngamdjo hena na ukeza kifu pvanu. Ushukuri na wanyirika umundungu makati yanu, harimwa isheni yahanyu OLC, Opinion Libre Comores. Namwambieni ukaya ngamdjo shisa video ni, insha Allah, harimwa isheni yahatru YouTube. Namshukuri yanyu rika ngamdjo na abonné, ngamdjo na partager, nasi ngarishukuri yao. Na mwende na utangaza ye matangazo yahatru yanu. Hayina wakati, ili mke wendji wa uridunga. Ukaya, kori tsodjo zidjuwa, tsodjo dja ramwambiani. Haukaya, eza hatru ndo hudja rimwambieni. Ili mtsidjuwa baka mdja kaudjuwa, sha mdje mwambe, karidjeshiya, karidjafanya. Ngaridjo zamba hata, hayina wakati bidi rizambe. Ili mzelewe. Haukaya, Warabu wamba ukaya, nadi nadi qat'a al-hajari. Ha? Nadi nadi qat'a al-hajari. Tsi ngodjo rema hata. Un jour le bwe lidjo pasuha. Karina ula wodja rimwambiani uka Azali uwo ngwangamizo entsi iyo. Na nyi mwambe ukaya, pvanda pvo mlo Farantsa mlawe friti. Azali uwo ngwangamizo entsi. Ngamwishiyao. Tsi mwono leo. Ancien ambassadeur Dia. Ha? Ambassadeur Dia. Ndaine G10, hau G20, hau G50 ya hau. Ngwakubaliyo ka maha sita wakanda una Azali ngwadjitwao. Na ngwatsaho samaha wa Komori. Est-ce que vous voulez? Wo mndru yasoma, rahana ya Mohamed El Arif. Wo mndru yasoma, oh, tsambo kambise bala lekela tsena Maître Abdul Wahabi. Ha? Tsambo kambise bala lekela Maître Abdul Wahabi. Wo wandru wasoma. Wo président Abdul Wahabi. Wandru wa kupike dere djisi kabila. Hari wakubali wa trompewa ni Azali. Kama wandru wa madabu wa trompewa ni Azali Assoumani. Emi, mi ntsoshinda ndja trompewa ni Azali Assoumani. Ba mi na Fahardine. Yemba maarifa ntsashi riloni. Kadja kubali Azali yari trompe. Halafu wandru wa madabu walo ma diplôme. Comment? Non. Non. Ils se sont pas trompés. Ngodjuwa we shatsonga wendo ha Azali. Ngodjuwa we shatsonga leo waredjei. Mais ils se sont pas trompés. Subhanallah. Bon. Apvo ngoni mweshelezani ukaya Collectif de Paris. Karina mziya udja pvanu ra mweshelezani ukaya ngarifeteo ye mfumbili. Yaani tarehi 6 iliyo nde yahowa. Jour de l'indépendance des Comores. Ngaridjo huisherehi le 9. Place Stalingrad, insha Allah, rangu dabu safukari, iho Paris. Na mdje ha windji. Ngapvadjo ukaya mizino mbali na mbali, ngapvadjo uka madjimbo mbali na mbali, ngapvadjo ukaya programu mpia ya uonesa e namna ikao ndo rifeteo, e feti yahatru iyo, rimwamba nukarinika e signe ya hukaya ngarandzao uhuriya wa timu, na ngariwanao na wa mbushu yatrendelwa ni Azali Assoumani na Macron. Surtout yatrendelwa, yaruhusiwa ni Azali Assoumani, hatulwa ndziani ni Macron. Tapaka nda yapvo wakati wa satsina, insha Allah. Haina wakati ridjo hundra nafasi, karina mziya udja pvanu, redja remwambiani ukaya. Yewe, yewe, yewe. Namtawe. Marahaba mendji. Wakati wa satsina, insha Allah. Shukran.